Ndai hkying ten hta, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe htawn shatai na matu, Sama Kaba Lahpai nang dai hpe ten jaw hku re law. Anhte jahkring mi akyu hpyi ap nang la ga. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, Wa nang a mungga hpe e, anhte ni jawm myit mang sawn sumru mat wa ai hkying ten hta, nang du a chyoi pra Wenyi a karum shingtau lam hpe e anhte ra nga ga ai. Anhte langai hkrai a ntsa hta e, Karai Kasang Wa nang shachye shajang la ya rit, jahpaw jahprang dan ya nga rit, hpaw hpyan dan ya nga rit, Wa nang a mungga hpe e anhte grau grau na chye na myit hkawn wa lu na matu, anhte hpe e Karai Kasang Wa nang sharin ya nga ai hte, Wa nang a mungga hta tatut anhte asak hkrung lu na matu mung, Karai Kasang Wa nang a chyoi pra Wenyi anhte hpe e n-gun lagaw jaw ya rit. Ngai shayi sha tsun ai ga hte e myit mang ai lam mahkra mung, Wa man hta e sharawng awng ai lam tai lu u ga, shaman ya rit. Yesu mying ningsang hta akyu ra hpyi ap da ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Dai ni anhte KBC masat laban hta e kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta e anhte ni jawm n-gun la na matu, ahkying ten lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte ndai KBC a Facebook kaw mung gaw i, anhte ni mu na sai, ndai, dai ni na, anhte galaw na program lamang ni hpe mung anhte shalawm tawn da ai. Dai kaw mahta nna me e, dai ni na mungga hpe mung ngai hku na garan kachyan mat wa na re hku re. Ya ndai kaw e, dai ning na, ndai mungga hpe gaw, anhte KBC ningbaw rai nga ai Reverend Hpawung Gun Tang kaw na me e ka shalat tawn da ai mungga re ai. Ndai hpe e, ndai Chyum laika kaw e la tawn da ai Chyum mungga ni gaw, ndai Shakawn Kungdawn 133 kaji 1, Mahte 18 kaji 19, Yawhan 17 kaji 22, Ehpesu 4, 4 kaw na 6 hte Hpilipi daw kaba 2 kaji 2, ga baw hku na gaw myit hkrum lam ngu hpe e npawt tawn da hku re ai. Jang gaw ngai mung ndai hpe e mahta nna me e, Wenyi a myit hkrum lam ngu ai ga baw i, ngai bai jat la hku rai nga, Wenyi a ngu ai dai hpe gaw bai jat la rai di na me e, madung dat na gaw Ehpesu daw kaba 4, kaji 1 kaw na 16 lapran kaw na hpe e garan kachyan mat wa na hku re ai, ngu i. Loi mi Chyum laika hpe mung lachyum htai ai hku na hpyan ai lam ni mung lawm mat wa na re ai. Jang gaw dai ni ndai sara hku na me e shi ndai myit hkrum lam ngu ai ndai hpe e mahta nna me e ga baw hku na lang mat na garan kachyan na matu yaw shadawng shada da lam gaw, dai ni na ahkying ten hta e, anhte i, anhte nawku hpung kata ni hkan e ma rai rai, i anhte KBC shingwang kata kaw mi rai rai, myu sha ni a lam lapran kaw mi rai rai, ndai myit hkrum myit ra ai lam ngu ai, i ndai lam ndai gaw ning ra mat wa ai lam ni law law nga ai, i nna mayu ai lam ni tai mat wa ai da, i myit hkrum ga, myit hkrum ga ngu jang e, nna mayu ai lam ni byin mat wa ai. Hpa majaw nga jang e mung da, ndai myit hkrum ga ngu wa magang rai, myit hkrum ga ngu tsun wa magang, grau na zang ayai wa magang, myit n hkrum na maga de mahtang byin mat wa ai lam ni, i tatut byin ai masa lam ni law law nga ai re re majaw gaw, ndai, dai ni na, ndai KBC masat laban hta e, ndai hpe mahta na me e, garan kachyan mat wa lam hpe e, mu mada lu hku re. Jang gaw, ndai kaw e, shi hku na me e, ndai lachyum tsun tawn da lam ndai hta e gaw, myit hkrum lam ngu ndai hpe e shi tsun tawn da lam hta, masa lam bungli lam langai ngai hpe chye na hkap la nna, rau jawm hkrang shapraw galaw ai lam ngu myit hkrum lam hpe kadun ai hku chye na lu ai, nga i. Jang gaw, masa lam bungli lam hpe chye na hkap la nna, tatut jawm hkrang shapraw galaw ai lam n nga yang, dai gaw myit hkrum lam n rai nga ai, nga i. Myit hkrum lam hta masa lam hpe jawm hkap la ai, jawm galaw ai hte awng dang ai ngu ai byin yan la ni lawm nga ai, ngu hpe e, shi ga nhpaw hku na i, myit hkrum ai ngu lam ndai hpe shi gaw lachyum hpyan tawn da nna me e, dai hku na ndai npu kaw e ga baw masum hku na me e shi garan kachyan mat wa hpe e mu mada lu hku re. Jang gaw, dai ni ngai hku na me e gaw, ndai hpe e myit hkrum lam ngu hte seng na me e, Chyum laika hta gara hku na tsun tawn da ai ngu lam hpe mung bai, i ndai Ehpesu laika kaw na hpe e, garan mat wa mayu hku re. Jang gaw, ndai kaw mi anhte kahti galai hti ai kaw ma, anhte mu mada lu sai, Ehpesu daw kaba 4 i, dai daw kaji 1 kaw na anhte hti mat wa yu shaloi, shawng nnan e ndai daw kaji 1 ndai kaw e hpa baw tsun da ta nga jang e gaw, dai re ai majaw, nanhte hpe shaga la manit dai, shaga la ai lam hta e, nanhte ging dan ai hte hkawm nga myit ga, dai Madu a jaw e bawng dung ai wa ngai gaw nanhte hpe shadut jahkat made ai, nga i. Ya anhte English hku na Chyum laika hta e tsun da lam gaw, I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling with which you were called, nga i. Jang gaw, dai gaw, dai re ai majaw ngu ga ndai hpe hte hpang ai. Laika ga si ga yan langai hpe e, ndai daw kaba 4 hpe hpang dat ai hte rau, dai re ai majaw, therefore, ngu na ga dai hpe e, hpaw lang dat ai lam lachyum gaw, htaw de shawng nyet na lam, shawng kaw na tsun mat wa lam hte matut nna me e, tsun ai a majaw, ga hpaw dat ai hte nan i, dai re ai majaw, ngu na, anhte tsun chye ai ga rai nga i, shawng kaw na tsun mat wa ai lachyum ni, hpa ni, hpa n nga sha wa, ga hpaw ai hte rau, dai re ai majaw gaw, ngu na tsun hpang na lam n nga. Dai re ai majaw gaw, ya ndai kaw e, ndai daw kaba 4 hpang wa ai hte rau, dai re ai majaw, ngu na tsun hpang wat mat wa lam gaw, htaw shawng daw kaw na, daw kaba 1, 2, 3 kaw e, ndai kasa Pawlu tsun mat wa ai, dai ni hte matut nna me e, ya ndai daw kaba 4 kaw du ai shaloi gaw, grai ahkyak ai lam, htaw tsun mat wa ai ni a ginchyum hku na chye shangun mayu ai lam hpe e, tsun da ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Rai jang gaw, ndai daw kaba 1, 2, 3 dai kaw e, anhte yu mat wa ahkying ten hta e, kasa Pawlu gaw hpa baw hpe tsun a ta nga jang e, Ehpesu hpung masha ni gaw da, ndai shanhte gaw lai wa sai ahkying ten hta e, Karai Kasang kaw na, i Karai Kasang hte daw hka na nga taw nga masha ni re ai, yubak hta e mat taw nga ai ni re ai, Karai Kasang hpe n ju n dawng ai, i shanhte hta e myit mada shara lam ngu n nga mat wa ai, i. Dai re ai majaw gaw, ndai Ehpesu hpung masha ni hpe e tsun da gaw, ndai lam ni Karai Kasang hte daw hka mat wa ai lam ni re ai majaw gaw, shanhte gaw Karai Kasang a pawt sindawng ai ngu ai, i, ndai Karai Kasang a jeyang hkrum ai ni re ai re re, i, jeyang hkrum ai ni rai nga sai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a dinghku kata de bai shang wa lu na matu ngu gaw, shanhte a matu mahkrun lam n nga ai. Karai Kasang a sali wunli hpe e hkam la ging ai ngu ai ni mung n re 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 majaw gaw, shanhte gaw Karai Kasang kaw na gaw hka mat wa sai ni re ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu marang e ya shanhte hpe Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu marang e shanhte hpe lata la sai, i, myit mada lam nnan ni bai jaw ya sai, kasha n re kaw na, kasha bai tai wa lu na matu, i, shanhte hpe e bai, ndai, kasha yin la ai, i, kasha yin la ai. Dai a majaw, Karai Kasang a nta masha ngu ai kata hta e, shanhte ni hku na mung, shang lawm wa lu ai, i. Karai Kasang a kasha, nta masha rai sai re re majaw gaw, Karai Kasang kaw na chyeju sali wunli ngu ai, i, inheritance ndai chyeju sali wunli hpe mung hkam la ging ai ni, i, tai wa sai, i. Madu Yesu Hkristu marang e Karai Kasang e jaw ya lu ai, n hpaw n ya re ai chyeju sali wunli ndai ni hpe e hkam la lu na matu, dai ni shanhte gaw, i, mahkrun lam lu sai. Dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e chyu sha, Madu Yesu Hkristu galaw ai a bungli a marang e, dai ni, ndai ni gaw kahkyin gumdin ai lam hpe e lu la wa sai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, ndai daw kaji, daw kaba 2 kaw e tsun da lam hta mung, hpa baw ni tsun da ta nga jang e, nanhte gaw da mi gaw, tara maigan masha ni re ai, da i, foreigner ni re ai, tara maigan masha ni re ai, dasam masha ni re ai, da. Rai tim, dai ni gaw, da, nanhte gaw anhte hte rau sha nga lu ai, i, nta masha ni, mungchying sha ni, tai wa sai, nga i. Bai na, Madu Yesu Hkristu, ndai kasa ni, da, kasa ni ngu gaw, i, ndai shawng na, moi na kasa ni, myihtoi ni, dai ntsa gaw e, gaw mara ai. I, dai myihtoi ni kasa ni a gaw mara ai gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai ndai njut nlung, i, ndai kaw e kahtap nna, dai ntsa e bai gaw sharawt ai, gaw sharawt hpang wa sai ni re ai da. Dai re majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu kaw na gaw sharawt wa ai nta ndai gaw, da, yawng nta ndai ni gaw langai hte langai gaw shachyaw mat wa nna me e, ntsa de e lung mat wa nna me e, da, gaw sharawt nna lung mat wa ai nta ndai gaw, da, Karai Kasang a nta, Holy Temple ngu ai Karai Kasang a nta tai wa sai, da, Karai Kasang a wenyi shanu nga ai shara tai wa sai, da. Dai re majaw gaw, mi shawng daw de e nanhte gaw ning re ni rai dam timung, dai ni gaw, nanhte ni gaw Madu Yesu Hkristu hta e langai sha tai wa nna me e, Madu Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang kata hta rawt jat galu kaba wa nna me e, ndai kaw e wenyi e, Karai Kasang a wenyi e shanu ai shara tai wa sai, da. Ya dai re majaw gaw, ndai daw kaba 4 kaw du wa shaloi ten hta, hpa baw tsun a ta jang, dai re ai majaw, da, dai re ai majaw, nanhte hpe shaga la manit dai shaga la lam hta ging dan ai hku hkawm nga mu, nga i. Dai ni anhte ni hku na me e, anhte kadai re ai, i, anhte gara hku tai wa ngu lam hpe e n chye na tawn da jang e, na a shaga la lam hpe e nang n chye na, i, na a shaga la lam hte e ging dan ai hku na nang asak hkrung lu na matu gaw, nang kadai re ai, Madu Yesu Hkristu hta nang kadai re ai ngu ndai lam hpe e chye na tawn da lu yang e, chyu sha she, anhte ni gaw dai shaga la lam hte ging dan ai hku na hkawm sa chye na matu, kasa Pawlu gaw dai hpe e shadut tawn da lam re. Anhte asak hkrung ai lam ging dan ai hku na, anhte hkawm sa chye, Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe e, i, anhte ni chye ngu hta e, ndai, hpa baw ngu na e, Karai Kasang a tsawra myit hpe lu la na matu, anhte ging dan ai hku asak hkrung dan ai n re, i. Karai Kasang a tsawra myit hpe chye na da chyalu rai sai ni re re majaw gaw, shi a shaga la lam hte ging dan ai hku na hkawm ai ni re ngu hpe e, anhte kasa Pawlu gaw dai ga kaba ndai i, anhte Hkristan asak hkrung lam a ahkyak dik ai, ndai foundation ngu ga le i, awmyit ndai hpe e, ndai daw kaba 4 kaji 1 kaw shawng jahkrat kau dat ya hku rai nga. Shi a shaga la ai lam hte ging dan ai hku na hkawm sa chye mu nga. Rai jang gaw, anhte ni ndai kaw e gara hku na anhte hkawm sa mai chye na lam hpe e, daw kaji 2 kaw na bai anhte hti mat wa yu shaloi gaw, hpa baw mu lu ta nga jang e, lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit gyip nna, myit galu kaba ai hte ahkawm nga mu, nga i. Ya anhte ndai kaw e, English Chyum laika hta e anhte yu dat ai shaloi hkying dan hta gaw, be humble nga i. Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love, nga i. Myit shagrit shanem ai, myit shagrit lam shagu hta da i, myit nem ra ai, da i, myit nem ra ngu gaw anhte tsun ai chyawm gaw i grai loi ai, rai timung, myit nem ai hku na asak hkrung chye na matu hpe i, kasa Pawlu gaw ahkyak ai lam hpe i tsun da. Bai na myit gyip ai, da i, be gentle ngu anhte Jinghpaw Chyum laika hta gaw, myit gyip ai ngu hku na tsun da lam hpe mu lu ai, i, myit galu kaba ai, da, be patient ngu hpe gaw myit galu kaba ai hte hkawm nga mu, nga. Ya anhte Jinghpaw Chyum laika hta gaw, bearing with one another in love ngu dai hpe gaw n tsun da, i, myit galu kaba ai hte ngu dai kaw e lachyum lawm chyalu hku na gaw rai na sai, i. Bearing with one another ngu gaw langai hte langai, i, hkam sharang hkat ai, i, hkam sharang hkat ai, myit hpe e sharen da ai, myit galu kaba lu ai, myit galu kaba lam hpe e madun ai ngu gaw, myit n galu hpa lam ni nga ai, myit i pawt na zawn re, yu ka-un na zawn re, na pawt na zawn re ni mung nga ai a majaw re ga rai nga. Rai timung, dai zawn re ai lam ni hpe e, i, hkam sharang na, hkam sharang na ngu shaloi, ndai kaw e, anhte hpa baw mung naw mu lu ta jang e, English Chyum laika hta na, ndai kaga translation langai kaw gaw hpa baw naw tsun da ta jang, ndai be patient ngu ndai hpe long suffering da. I, long suffering ngu gaw, myit hta e, i, anhte myit hta e n pyaw ai, i, n pyaw ai hpe e, anhte ni hku na ndai hpe e sharang tawn da hku rai nga. Timung, maga mi kalang anhte gaw sharang ai ngu shaloi hta negative hku na anhte sharang ai, i, ya galoi kapaw wa na matu hpe e sharang ai kun nga hku pungzan, i, dai hku na, anhte nkau mi gaw dai hku hpe e mu mada chye. Rai timung, dai hku tsun mayu n re ai. Anhte hkam sharang ai, hkam i, long suffering, hkam sha ai, hkam sharang ai ngu ndai gaw, anhte ni gaw mara dat ya kau lu ai, i, ngai myit hta e pawt na zawn re ai, kapaw kau dat na zawn re ai, n lu sharang na zawn re ai, yu n lu na zawn re ni nga rai timung, sharang kau nna, dai hpe e anhte ni hku na, i, mara dat ya kau lu ai, i, bearing with one another in love nga ga rai nga, i, tsawra myit hta e, i, tsawra myit hta e, langai hte langai, anhte lapran hta e, hkam sharang hkat na, shagrit shanem hkat na, ndai hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, ndai, anhte ndai Madu Yesu Hkristu hpe e rai n lu shi ai ahkying aten hta e, shanhte ni a asak hkrung lam hta e, ning rai mat wa sai, kaning rai mi hku na asak hkrung ai rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu hta e asak hkrung mat wa ai ahkying aten hta gaw, mi na hte n bung sai hku na anhte ni asak hkrung ra ai, ngu lam hpe e anhte mu mada lu hku re. Dai re majaw gaw, ya ndai Chyum laika hta e anhte ndai shagrit shanem ai ngu lam ndai hpe e anhte yu dat ai shaloi, Hkristan makam masham hta gaw, ndai gaw hkyi rai nga, i, rai ahkyak ai lam re, anhte ni n lu galaw dik ai lam langai mi mung rai nga, i. Hpa majaw jang gaw, moi ndai Hkristan makam masham Yesu rai n sa wa shi ai ahkying aten hta na, shi a lachyum ni ngu ai gaw, da, ndai shagrit shanem ai ngu gaw, n kaja lam hte e lachyum grau pru ai, da, hpa majaw i, ndai gaw, shi a gawng kya ai lam, shi a weakness hpe madun ai, i, awng dang wa na masha n re, i, lu hpyin, lu nyan, i, lachyum, shagrit shanem kau ai ngu ndai gaw, tinang myit hpe shagrit shanem ai ngu gaw, masha hta e, i, n tsap lu ai ngu ai lachyum hku na re ai rai tim, Madu Yesu Hkristu kaw na aten kaw na bai du ai ahkying aten hta gaw, ndai nan nan anhte Hkristan asak hkrung lam a awng dang ai lam hku na me e, Madu Yesu Hkristu sharin ya mat wa ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Dai re majaw gaw, kasa Pawlu gaw i ndai Hpilipi laika hta mung tsun ai, i, ndai Madu Yesu Hkristu gaw da, kawa hte e shi a Karai Kasang a sam shi hta e nang nga timung, kap nga timung, Karai Kasang a gawng shingyan shi hta e lang nga ai rai timung, Karai Kasang hte shingjawng nna pra ai n re ai, nga i. Shi shagrit kau ai, shanem kau ai, i, shi shayawm la ai, ngu ai daw maga hpe e, anhte hpe e, tsun sharin tawn da hpe e, mu mada lu ai. A jang gaw, ndai gaw, anhte ndai Hkristan asak hkrung lam ndai hta e, mi yet kasa Pawlu tsun mat wa ai, i, nanhte hte ging dan ai hku na asak hkrung mu, nanhte a shaga la lam hte e ging dan ai hku na asak hkrung u, ngu shaloi, ndai lami laman ndai ni gaw ahkyak ai, ngu lam hpe e, anhte mu mada lu hku re. Rai jang gaw, ning rai rai sai nga jang e, anhte ni shagrit shanem ai hku na asak hkrung lu ai, myit hkam sharang ai hku na asak hkrung lu rai jang da, daw kaji 3 gaw hpa baw tsun da ta jang nga, wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shatup na, larau ladau rai nga mu, da i. Ya anhte ndai hpe e, English Chyum laika hta gaw gara hku tsun da ta nga jang gaw, make every effort to keep the unity of the Spirit, da. Nang galaw lu ai atsam nga manga, i, shakut lu ai galaw lu lam nga manga nang atsam dat na galaw u da. Hpa baw a matu ta nga jang gaw, to keep the unity of the Spirit nga i. Ya anhte ndai kaw e, ndai hpe e anhte yu dat ai shaloi ahkying ten hta, Karai Kasang gaw, Chyum laika hta e nanhte unity ndai myit hkrum ai lam hpe e galaw la mu, i, nanhte lu hkra, nanhte ni gram lajang la mu, gin shalat la mu, ngu tsun ai lam n re da. Karai Kasang ndai unity ngu ndai gaw, mi kaw na nga chyalu rai taw sai da. Unity ndai ngu nga chyalu rai taw sai. Dai hpe mahtang nanhte ni gaw, lu shagrin taw nga lu na matu, nanhte ni gara lam hku mi rai rai, galaw lu ai lam mahkra hte e, nanhte ni shakut shaja larau ladau rai na, galaw nga mu, nga. Ya hpa majaw dai hku na anhte ndai unity ngu ai ndai mi kaw na nga da chyalu re ta nga jang e, htaw Chyum laika nnan hpang ai kaw na anhte chye lu ai. I, Karai Kasang gaw da, i, ndai gaw masum rai tim langai sha ngu ai, ndai masum rai tim, gara hku pawng na, gara hku byin ai, anhte n dang chye na myit hkawn lu ai. Rai tim, ndai unity ngu gaw ndai masum hta nga ai. Dai hpe e, sharin da chyalu, madun nga da chyalu rai nga. Bai na i, num hte la dinghku de shang ai shaloi, lanan hkawng gaw lahkawng rai timung da, langai sha rai na re ai da i. Lahkawng tim langai sha rai, dai union i, unity, ndai kata na ndai hpe tsun ai. Shan lahkawng gaw kaga ga n bung ai lam gaw rai na re, rai timung, ndai lahkawng ndai gaw da, Karai Kasang hta e shi gaw lahkawng rai yang e, langai sha rai mat wa na re ai nga. Ya dai, ndai lam ndai ni hpe Madu Yesu Hkristu gaw ndai Yawhan laika kaw mung shi gaw hpa baw ni tsun nawn da ta nga jang e, ngai gaw da, Kawa kaw nga ai zawn da i, ngai Wa nang gaw, ngai gaw Kawa kaw nga ai zawn, Kawa mung ngai kaw nga ai da. Dai re majaw, nanhte ni mung langai sha tai mu, nga i. Wa hte ngai gaw langai sha rai nga hte maren, nanhte ni mung langai sha tai mu, nga. Anhte Yawhan laika daw kaba 17 kaji, daw kaji 11 hkan mung anhte mu mada lu ai. Kaji 21 kaw mung hpa baw ni tsun da ta nga jang e, i, myit tsun ai hte maren, ngai gaw Kawa kaw rai nga ai, Kawa mung ngai kaw rai nga ai, i, dai re majaw, nanhte ni mung langai sha rai ra ai, da i. Bai na me e, nanhte, dai gaw, ndai daw kaba, Yawhan laika daw kaba 17 gaw, Madu Yesu Hkristu shi, ndai shi hpe e ap kau na ahkying re, n du shi ai ahkying ten hta e, ngam kau da na ndai anhte kamsham ai hpung masha ni a matu shi aja awa shi akyu hpyi tawn da ya ai, akyu hpyi ga rai nga. Dai gaw e, ngai gaw da i, nang hpang de wa, Kawa kaw wa na sai da i, ya nang kaw gaw i, na kamsham ai hpung masha ni ndai kaw ngam di ngam kau da na sai da. Ndai re re majaw gaw, ndai ni gaw langai sha rai nga na matu i, Karai Kasang a Wenyi hte shanhte hpe i makawp maga tawn da ya na matu, Yesu gaw akyu hpyi tawn da ya. Yesu gaw chye nga i, ndai kata hta e dumbri dumbra rai wa chye ngu lam hpe chye. Dai majaw, ndai unity, ndai hpe e, ndai shi a marang e lu tawn da sai, anhte hpe e jaw tawn da sai, ndai hpe e hten mat na, pra mat na, ayai mat na, ndai hpe Madu Yesu gaw grai tsang ai. Dai majaw, dai a matu akyu hpyi na di tawn da ya. Dai gaw e ahkyak ai lam gaw hpa baw hpe tsun mu mada lu ta nga jang e, ndai ngai mung Wa kaw nga ai zawn, Wa kaw ngai mung nga ai, dai re majaw shanhte mung langai sha re ai, shanhte mung anhte kaw langai sha rai nga ai da. Dai a majaw da, mungkan masha ni gaw da, Kawa gaw ngai hpe e ndai mungkan ga de dat dat ai lam chye lu mu ga da. Kawa gaw kasha rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe ndai mungkan ga de dat dat ai lam i, Kawa gaw ngai hpe tsawra ai hte maren, ngai mung shanhte hpe tsawra ai lam hpe e sakse madun ai i, dai hku hpe e mungkan masha ni chye lu u ga da, shanhte unity nga taw na matu hpe e Madu Yesu Hkristu gaw akyu hpyi ai. Dai rai majaw gaw, dai ni ya anhte ndai kaw e daw kaji 3 kaw tsun mat wa ai hkying ten hta, Wenyi a myit hkrum ai lam ndai hpe e da i, myit hkrum, Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai makyit sumri hte i, ngwipyaw ai ngu ai lam, peace ngu ai i, ngwipyaw lam ndai hte e da i, hkan shatup lu na matu larau ladau rai nga mu, ngu ai hkying ten hta, dai ni anhte hpung masha, Hkristan masha ni gaw, ndai unity Madu Yesu Hkristu marang e nga da chyalu rai sai. Anhte ni mung Hkristu hte e, Hkristu a si hkam ai kata hta Madu Yesu Hkristu hte e, anhte ni langai sha tai mat wa ai. Shi hte union byin ai i, unity langai sha rai mat wa ai. Ndai lam, ndai kata hta e, ndai hpe e, nga taw chyalu rai taw sai, ndai hpe e, n hten, n mat, n za mat na matu, ndai hpe e, anhte ni shakut nna, tang lu rai ram hte mi, anhte galaw lu ai lam ma, amyu myu hku na me e, make every effort to keep the unity of the Spirit. Dai hpe e anhte ni galaw nga ra ai da, shakut nga ra ai nga. Dai re majaw gaw, ndai unity ngu ai ndai hpe e anhte ni hku na gaw, anhte ni a hkrang i hpung, hkrang ni galaw shachyaw rai di nna, lu la wa na matu mung, anhte ni galaw na matu mung, n mai byin ai da i. Amyu myu tara ni jahkrat rai di nna, unity lu na matu mung, anhte n mai byin ai. Dai re majaw gaw, ndai kaw tsun nawn da lam gaw, ndai unity ngu ai ndai gaw, wenyi hte seng ai i, wenyi a myit hkrum ai lam hku na re re majaw gaw, ndai ni gaw mahkra ndai gaw uniform rai ra ngu baw mung n re ai da i. Ya anhte ni law law uniform ni la galaw hpun chye i, myit hkrum ai lam hpe madun ga nga i. Myit hkrum ai lam hpe madun na matu uniform chyu ga nga jang she bai myit n hkrum hkrat wa i. Ndai n ra ai law, wora n ra ai i. Ndai kala n ra ai nga baw. Rai timung, ngai n ra ai rai timung, Anhte ni yawng e ndai kala jawm chyu ga nga jang gaw, ngai mung myit hkrum lawm ai, dai gaw wenyi hta myit hkrum ai lam rai sai. Ngai myit n rawm ai, ngai n na ra ai, ngai n kam yu ai, i, ngai n kam madat ai mahkawn hpe mahkawn ai, ngu rai timung, ndai mahkawn, i, ndai lam ndai hpe anhte a myit hkrum ai lam hpe e madun na matu, i, uniform ndai hte e galaw ai lam n re ngu hpe mung anhte chye na tawn da ra ai. I, nawku hpung ni yawng pawng mat wa di na, langai sha tai na, i, anhte ndai central hte e, i, ndai kaw na dai hku di ga, dai hku di ga, ngu dai hku na mung, anhte ni unity ndai hpe e, anhte galaw lu lam n re ai da, Chyum laika na tsun da lam gaw. I, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hku na chyu sha, anhte lu la lu mai ai magam bungli, i, spirit hte, wenyi hte seng ai lam re ai nga. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu hta makam masham hku na anhte ni gaw langai sha tai mat wa sai re re majaw gaw, anhte ni yawng rai timung, dai wenyi hta e langai hte langai, anhte ni gaw langai sha tai mat wa lu ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Dai gaw, chyoi pra ai wenyi hte chyu sha shangang shakang na galaw mat wa lu ai, ngu hpe anhte chye na lu ai. Ai jang gaw, anhte dai kaw e daw kaji 4 kaw na daw kaji 6 de bai anhte yu shaloi gaw, hpa baw a majaw ndai kahkyin gumdin ai ngu lam ndai gaw, hpa baw a majaw ahkyak a ta? Hpa baw a majaw ndai unity ngu ndai hpe e, n byin byin hkra, anhte hpe e byin shangun na matu shakut shangun taw nga a ta, nga jang e, daw kaji 4 kaw na anhte hti mat wa shaloi, nanhte hpe shaga la ai lam hta da, myit mada shara langai sha re ai da, i, dai myit mada shara langai ngu ai dai kaw nanhte hpe shaga la lam re ai, i, bai na me e, hkumhkrang mung langai sha re ai da, i, hkumhkrang langai sha, wenyi mung langai sha, Madu mung langai sha, makam masham langai sha, baptisma lam langai sha, yawng mayawng a Kawa ngu ai Karai Kasang mung langai sha re ai da, i. Dai Kawa ndai gaw yawng a ntsa kaw re ai, yawng a ntsa hta mung, i, yawng mayawng hku na mung nga taw nga ai wa re ai, nga, i. Dai rai majaw, dai ni anhte hpe e shaga la ai lam ngu ndai hta e, ndai myit hkrum ai lam, kahkyin gumdin ai lam ndai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hku na chyu sha byin lu ai lam re re majaw gaw, ndai myit hkrum ai lam byin lu na matu mung, anhte hpe e shaga la lam gaw, langai kaw na, i, makam masham langai, Kawa langai, baptisma langai, i, myit mada shara lam langai, na a myit mada shara lam gaw ndai re ai, nanhte a gaw ndai re ai ngu n re ai. Anhte a matu myit mada shara lam langai, Madu langai, hkumhkrang langai, wenyi langai, ndai kaw chyu sha re ai ngu lam hpe e, anhte Chyum laika hta e sharin tawn da lam re ngu hpe mu lu ai. Rai jang gaw, ning re anhte ndai kaw e, ndai myit hkrum ai lam langai sha kaw nga wa shaloi, lu la lu ai akyu gaw hpa baw re ta ngu ndai hpe e, anhte daw kaji 14 hte e 16 kaw e, anhte bai yu mat wa ai ahkying ten hta hpa baw mu lu ta jang e, shing rai, nanhte ma chyangai naw n rai nga na hte, masha a n hkru n hkra ai, maw da ai hkalem hkalau ai hpaji hte maren, nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu gadau gadap ai hte, n htik n htang n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, nga i. Jang gaw, anhte ni ndai myit hkrum ai lam ngu ai Madu Yesu Hkristu hta na lu la tawn da sai myit hkrum ai lam ndai hta e, anhte ni yawng asak hkrung hkawm sa wa ai ahkying ten hta gaw da, anhte ni galu kaba ai, i, anhte rawt jat wa lu ai maga de rai wa na re da, i, maturity, i, mature byin mat wa ai. Ma zawn re na, ma chyangai zawn zawn re na, i, ndai nbung e, masha e n hkru n hkra, hkalem hkalau, i, dai zawn n rai sai da, i, kung hpan wa ai, kung kyang wa ai lam hpe e, anhte mu mada lu na re nga. Ya, Madu Yesu Hkristu gaw, shi gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, ma zawn re ai makam masham nga na matu tsun ai. I, ma zawn re ai makam masham ngu shaloi ahkying ten hta gaw, ndai gaw anhte ni Madu Yesu Hkristu hta e, Karai Kasang hta anhte kamhpa ai myit, i, shi hta e manoi manat mayu ai ma ni kanu kawa hpe e manoi manat ai zawn, i, dai zawn re ai manoi manat kamhpa ai myit, dai hpe e ma zawn re ai makam masham hpe e Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun da ai. Ya kasa Pawlu gaw hpa baw hpe tsun a ta nga jang e, ma sat sat ai makam masham hpe n nga na matu tsun ai, i. ma sat sat ai, childlike nga i, anhte English hku gaw, ma tat tat ai, gale san ai i, gale san ai makam masham, ndai gaw anhte i, n kung kyang ai, anhte gawng kya ai lam i, anhte immature byin ai i, ndai lam hpe i, madun ai ngu hpe mung mu mada lu hku re. Jang gaw anhte kung kyang wa na, galu kaba wa na, o kaw na amyu mi, nang de na amyu mi sharin ai, sharin achyin ai ga ni, ndai ni kaw e, anhte ni gaw dawngrawng dagrawk mat ai ni n tai na re, nga i. Ya ndai gaw anhte ni grai ahkyak ai i, dai ni na ahkying ten hta, anhte makau grup yin hta, anhte sharin la, na la, madat la ai ni law law gaw, chyum mungga kaw mahta na sha gaw la ai rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe mung n kam ai ni mung sharin taw nga ma ai. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai bungli hpe e n hkap la ai, mara dat ya ra ai lam, anhte myit malai lu ra ai, tinang a yubak mara kaw na myit malai lu ra lam hpe n sharin ai, Hkristan makam masham ni law law, dai ni anhte makau grup yin hta nga ai. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa lam hpe e n kamsham ai, Hkristan ni sharin ai lam ni mung law law anhte hta nga ai. Dai ni, ndai ni gaw, grai, anhte Chyum laika kaw na sha re, Chyum laika kaw na tsun ai re nga shagu i tsun taw nga timung, ndai gaw kaja wa nan, anhte Hkristan ni kata hta loi loi li li kaji kajaw shai ai ni gaw hpa n ra i, dai gaw hpa n ra. Rai timung, kaja wa nan ahkyak ai, ndai ahkyak madung kaba ni, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam, hkrung rawt wa ai lam, anhte a hkye hkrang la ai lam ngu ndai lam, ndai ni hpe chye na lam shai mat wa sai lam ndai gaw, Hkristan sharin achyin lam ni n rai mat wa sai i. Dai zawn re mi hpe mung, anhte myit dum mai ai hku re. Jang gaw, galu kaba ai lam de she rai wa na re da. Jang daw kaji 15 hta e gaw, dai rai majaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang da, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta e kaba rawt wa na ga ai, nga i. Speaking the truth in love, nga i. Jang gaw, ndai gaw tengman ai lam ngu jang gaw, i dai hpe tsun nga na jang gaw, n tengman ai lam ngu sai kawn gaw, i law law anhte masu magaw ai, hkalem hkalau ai, anhte masu hkat ai, i n tengman ai hku sakse hkam ai, ngu ai ni kaw na hkawt dai ni yawng lawm sai, i tengman ai lam hpe re yang re hte maren tsun na, tsawra ai myit hte tsun dan na, tsun chye na, dai hpe e mung shadum ai. Rai jang e gaw da, Hkristu ngu ai i baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na re nga. Ya ndai kaw e, anhte Jinghpaw Chyum laika hta e hti e shaloi, anhte chye na lam ndai hpe e grau na jahkum tsup mayu gaw, hpa baw tsun a ta jang, anhte lam shagu hta e galu kaba wa ai, ngu ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hta galu kaba wa lam tai ra i. English Chyum laika hta tsun da gaw, "Let us grow in every way into Him," da. Madu Yesu Hkristu hta galu kaba wa, Madu Yesu man yawng ai, anhte a man yawng galu kaba wa ai, man yawng sa wa lam gaw, Madu Yesu Hkristu hpang de rai wa ra i. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu n lawm ai galu kaba lam ni law law mai tam ai, mai nga ai. Rai timung, shi hta e anhte kahkyin gumdin na, anhte a rawt jat galu kaba wa lam gaw, shi hta e galu kaba wa lam rai ra ai da. Hpa majaw shi gaw baw re ai, i, baw ngu ai. Shi kaw nna da, shi kaw nna anhte dai kaw bai hti shaloi gaw, dai hkum ting gaw, hkri hkraw lami ni yawng lanawn ya ai a marang e, matut manoi htuk nna shachyaw nga ai da. Hkristu ngu ai baw ndai, shi kaw nna me hkumhkrang kata, anhte hkumhkrang na i, ndai hpoi si pawng hpe bai myit dat yu ga, i, lami, laman, lasaw, lasa, ndai ni mahkra gaw, i, shi hte shi, ndai htuk shachyaw mat wa ai, galu kaba mat wa ai, galu kaba mat wa ai ahkying ten hta gaw, ta nga jang mung ta, shi a, shi size nga ai ram hte hte shi galu kaba wa ra mai i, n shadawn n sharam rai hkra na kaba gaw bai n mai le i, lagaw nga jang yungki jang yungki shi kaba ra ram hte hte shi kaba wa i, ndai hku rai ra, galu kaba mat wa ra. Dai gaw yawng hkumhkrang ting ngu na anhte galu kaba wa ai lam rai ga rai nga. Shi a chyeju nga ai hte maren yawng gaw hkumhkrang ndai kata hta e galu kaba wa ai da. Daw shan langai hte langai shachyen lu ai hte maren, tsawra ai hta de shatup lu hkra, tinang hkum kaba wa ai lam, dai hkumhkrang gaw shabyin wu ai da i. Daw shan langai hte langai ngu ai ndai kaw e, anhte, hpa baw, ndai kaw e hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren ngu sha gaw, individual part da, by the proper working of each individual part nga i. daw shan ni langai hte langai gaw shi galaw ra ai bungli ni galaw nga ai hte maren galaw mat wa ai shaloi, ndai hkumhkrang ndai mung galu kaba mat wa ai, nga i. Ndai ta chyu sha agyi atek sha mi na ngam nan, ndai gaw pungman re nga jang mung, dai gaw i, healthy n rai nga i. Shi ndai galu kaba wa ra maren ra i, tsawm htap ai hku na galu kaba wa ai ngu gaw, ndai hkumhkrang kaw lawm ai daw shan shagu mung, galaw ging ai bungli ni hku na shang lawm ai, langai hte langai galaw ai level chyawm gaw n bung yang n bung na, rai timung, yawng gaw galaw taw nga jang she, galaw ai a marang e ndai hkumhkrang ndai mung galu kaba wa ai nga. Ya dai ni anhte ndai Ehpesu laika kaw na ndai hpe e anhte hti nna, anhte ginchyum lu na lam gaw hpa baw re ta? Kahkyin gumdin ai ngu ai ya dai ni ndai gaw, anhte gara level kaw tim ra ai i? Madu jan madu wa kata kaw hpa majaw mi kaw nan nan i, lahkawng rai tim langai nga, ndai lahkawng ndai rai sha rai timung, ndai kaw mung anhte ni gaw unity ngu nga ra ai i? Nawku hpung hku na rai timung, hpung langai sha rai timung, anhte hpung hku na ndai ginwang hku na rai timung, i, ya dai ni anhte KBC ngu jang mung, KBC ginjaw ndai marang hku na mung, gara level kaw mi rai rai, anhte ni gaw ndai unity ngu ndai hpe e, anhte ni gaw shagrin tawn da lu na matu gaw, langai hte langai anhte ni gaw myit gyip ra ai, myit nem ra ai, langai hte langai hkam sharang ai, ngu ai lam ndai hpe e anhte ni shakut nna, anhte ni galaw sa wa ra ai. Make every effort, yeah, to keep the unity of spirit. Ndai lam ndai hpe anhte shakut sa wa ra ai. Bai na ma e, anhte ning e na shakut sa wa jang e, langai hkrai hpung masha ni, langai hkrai kum dingdek shagu mung, galaw ging ai magam bungli ni hpe nawku hpung kata hta anhte ni shang lawm galaw gun hpai na galaw ai a marang e, yawng myit hkrum myit ra ai a marang e, ndai gaw galu kaba wa ai lam, tsaw jat wa ai lam, ndai ni mahkra gaw Madu Yesu Hkristu hpang de yawng nna galu kaba sa wa lam ni tai na re, ngu lam hpe e, dai ni anhte myit dum nna, ya dai ni anhte KBC a ndai motto gaw i hpa baw ta yang gaw, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga, nga i. Myu hte mungdan hpe gaw gap sa wa na mi rai tim, ndai Madu Yesu Hkristu hta lu la ai unity ndai gaw anhte hta e madung re ai. Ndai n nga ai shara kaw gaw anhte a matu unity ngu nga na matu, n loi re re, n mai nga ai, n mai byin ai, Madu Yesu Hkristu n nga gaw unity nga na matu n mai byin ai re re majaw gaw, dai ni anhte langai hkrai rai timung, Madu Yesu Hkristu hta e anhte ni langai sha tai nna me e, galu kaba sa wa na maga de anhte yawng sa wa ga, ngu na, ndaram hte hte mi n-gun jaw hku rai sa law, chyeju kaba sai.